Дорооболоруҥ! Үөһээ Бүлүүнэн ааһар Бүлүү өрүскэ паром сырыыта алтынньы 21 күнүттэн тохтообута. Аны муус турар диэри билигин үс аэробуот дьону итиэннэ таһаҕаһы биэрэктэн биэрэккэ тиксэрэллэр. Дьэ икки ыл буола сыссаммын лицензияламмыт билигин уже көҥүллээх үлэлээн ити олох чэпчээн сылдьабыт диэххэ буола үчүгэй докуменнаах илдьэ үчүгэй эбит. Уверенный буолаан дьонуҥ да страховкалаах автоматом күн көтө-көтө холбуйсан уонна так бэбээбит иһин биир манаһа көрө сылдьар ким эрэ дьоно түгэн этиэн сосуох хайыахпыт оннук дьабыт. Аэробот өҥөтө биир турааһыҥҥа тыһыынча солкуобайга тэҥнэһэр, сырыы элбэх, дьон-сэргэ улуус киниттэн наадалаах малы-салы да ылына киирэллэр, балыыһаҕа да көрдөрөөччү, докумуон да хомуһааччы үгүс. Паром сылдьыбай бириэмэтигэр, моторка сылдьыбай бириэмэтигэр билин өрүһүн даҕаны туруораах. Ол иһин документарга саргар хайыгар миэхэ холобур үчүгэй. Кыаната үчүгэй, ырылара эмиэ үчүгэй. Түргэн баҕайы бу несаас кэллибит холобур. Долгуурун Там он неделя бидде, икки неделя бидде. А так үчүгэй маннык. Хаһан кэлиэҕиттэн постоянно дьабын бу. Туһанан бу. Вот эти көрөрүн курдук ити бардылар. Аны бу кэлэн турабыт. Дьөссө да билигин киириэхтэрэ. Тыһыынча оттон ыарахан быккардыгар диэн. Тодо сылдьар буоллаха тиһим. Ото сылдьабыт. Кутуохпутун сылдьабыт. Бастакы үһүс чыылалага ириэрии буолуо диэбиттэр этэ. Онтуктара харбаҕалыыбыт. Бу кэлэ ыйбыт хаҕалыныытыттан уже тымныйан барар буолуо. Онтон тахалыы кыраадыс түүнүн уже тымнытар буолуохта. Оттон барыллаан ый ортотугар арый турара буолуо. Федеральнай суолталаах өрүс суола быйыл эмиэ былырыыҥҥы сиринэн ааһыаҕа. Онтон бу көстөрүн курдук тустаах тэрилтэлэр суолу оҥорууга үлэлэрин номнуо саҕалаабыттар. Оттон биһиги Бүлүү өрүскэ сырыыны, мууһунан суол-иис хаамыытын кэлэр сонуннарбытыгар өссө даҕаны кэтээн көрөн сырдата туруохпут. Көрсүөххэ диэри.